Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu Ri in Tadin lamkar lamther mang 65 hrawng sau in Mizoram cozah nih a cawh cang lai tiah Minister Pu Sui Thio nih a chim. Ri Khadar in Tedim kar lamthar cu mang 65 hrawng sau in Mizoram cozah nih a rauh hlan ah cawh hram a thawk cang lai tiah December ni 9 ah kan theih. Tedim in Ri Khadar hi mang 33 hrawng a hla. Atu Laitui hrawng khi a chukcho tuk i Mizoram cozah nih anmah tangka liam ding bak in an tah cang i mang 65 hrawng sau in an cawh lai. Budget a dih ding belte an kan chim lo. Anmah liam ding a si ko. Annih hi cu lam ṭha tuk in lamcawh an hmang i a ṭha ngaingai te ko lai. Lamri an tahnak ah thingkung hau dingmi pawl liampal tu khi kanmah Chin ramkulh cozah nih kan liam cang. Amah belte zeitik ah dah an thawk lai i zeitik ah dah an lim lai ti hi cu a fiang kho lo. Cun sasichuak hlei donh ding khi cozah India nih million 2.5 dollar dih in sak i kannih tatama 5 billion hrawng liam ding a si ve. Atu hi an thawk pah ve cang tiah Chin ramkulh cozah lamsul minister Pu Sui Thio nih The Hakha Times ah a chim. Atu Rihkhadar in Tedim tiang lamthar an cawh dingmi hi Kaptal khua pawng le Lamzang khua pawng lei in an cawh lai. Zeitik an thawk lai i zeitik an lim lai belte a fiang rih lo tiah kan theih. Lasinu Women Agency hruainak in nu nih namnehnak an tonmi kongah lamzawhnak Hakhathar ah an tuah. Lasinu Women Agency hruainak in nu nih namnehnak an tonmi kongah duhlonak cu Hakhathar ah lamzawhnak an tuah tiah theih a si. Hi lamzawhnak aa tel vemi Sayamah Duh Kip Cuai nih nu namnehnak hi kan tong lengmang. Sianginn khan chung zongah siseh, sang zongah siseh, khoika paoh ah nu namnehnak hi kan tong peng. Kan tonmi cu nu nan si, holh hlah u ti bantuk khi a si. Nai chuncung ah tlaihhremnak a chuakmi kongah keimah zong kaa tel ve i anmah hi sifak santlai lo an si i a pu nih a cawmmi an si. Cucu an khuami pawl nih a pu nih a tlaihhrem an ti rih, sifak an si ruangah an namneh tuk hna. An khuabawi le upa pawl nih ka pu nih a ka tlaihhrem na ti lai an ti. Cucu amah nih a chim ṭhan dih. Ka lungfak tuk. Baibal ca zong ah Pathian nih nu le pa hi covo aa tluk tein a kan pek cio dih. Namneh ding a um lo tiah The Hakha Times ah a chim. Hi lamzawhnak ah COVID-19 zawtnak a um lio a si bantukin nu minung 15 hrawng an si. Cun a aupimi cu tlaihhrem nunphung kan duh lo nu caah cathanh kan lungtling remdaihnak kan duh tiah an au. Hi an aumi kongah Sayamah Dikup Cuai nih Laimi kan nunphung ah tlaihhrem a um lo, a um zongah kan doh cio ding a si. An i tlaihhrem zongah zukhnawh an mang. Siapi hna i liam in i ngaihthiam hna usih tiin an kal. Hihi kan duh lo cun kan nu le kan pa zong nih fanu fapa an kan hrin. Zeiruangah dah pa lawng nih ro an coter hna? Keimah nih fanu pathum ka ngeih i zatcio tein ro zong ka cheuh hna lai, cucaah hihi ka doh bak lai. Ramdaihnak kan duh tiah kan aupimi cu innchungkhar zongah nu kan i nuamh lo ahcun a nuam lo, cucaah nu kan i nuamh ahcun kan ram hi a dai lai i a nuam lai tiah a chim chap. Hi nu lamzawhnak hi ni 16 chung cawlcanghnak tiah a au i Chuncung le Falam zongah an zawh cang i Hakha zongah nihnih chung zawh an i tim. Cun a dang zongah pehzulh in zawh an i tim rih tiah kan theih. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak in minung pakhat a thi ṭhan, minung pathum an thi cang. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak in minung pakhat a thi ṭhan tiah December ni 9 ah Kalaymyo COVID-19 volunteer hna nih an langhter. A thimi hi nu a si i kum 35 a si i a ngakchiat lio tein thawchuah harh zawtnak a ngeihmi a si. Kalaymyo sii-inn ah aa thlop lio ah a thimi a si. December ni 9 zing suimilam 4 ah a thi. A thih hnu ah a thi an check i COVID-19 zawtnak a ngei. A ruang cu a thimi nu an bu nih ṭuanvo an lak i an vui tiah Kalaymyo nurse a ṭuan liomi pakhat nih Dhaka Times ah a chim. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak aa thawkka in atu tiangah minung pathum an thi cang. Atu lio Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung an um tiah kan theih. Na rianṭuannak dawr thil thak thanh tuah na duh si si ahcun Dhaka Times nih mangfoi tein le na lung a tling tein kan i tuahpiak lai. Taina ka si. Pumtling lo nih kan halmi cozah nih an kan tuahpiak lo timi kong ah a si khawh chung in kan i zuam ko tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Pumtling lo hna nih cozah sinah budget suaisam piak ve ding in voihnih kan hal cang nain cozah lei nih tawlrelnak a um rih lo timi kong ah a si khawh chung in kan i zuampiak ko hna lai tiah Chin ramkulh cozah Social Affair Minister Pu Pau Lun Min Thang nih December ni 9 ah a chim. Kannih social affair budget hi ramkomh budget a si. Cun kanmah zong hi pumtling lo ca budget suaisam kan thiam tuk lo. Amah belte 2019 kum le 2020 kum ah kum khat vikhat in pumtling lo minung pakhat ah tangka 30,000 cio kan pek hna. Atu budget suaisam piak ding in an halmi zong hi hmailei ahcun anmah duhning taktak in kan tuahpiak khawh hna lo hmanh ah atu nak ṭha deuh cun kan zuampiak hrimhrim ko hna lai tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Times ah a chim. Hi kong ah DDI Deputy Director Josa nih budget kong hi 2018 kum ah khan Chin ramkulh Hluttaw le cozah kan i tong hna i suaisam piak ding in kan hal hna. Cun Chinram hrambunh pumtling lo phu zong nih cozah vikhat an ton hna. 2020 kum ah khan kan ton ṭhan hna lai kan ti. Nain COVID-19 ruangah kan i let. Cun kumkhat ah tangka 30,000 cio pek timi hi pekmi an um i a ting lomi zong an um ṭhiamṭhiam. Zeiruangah dah an tin lo ti cu kan hngal kho lo. Cun budget sui kan thiam deuh rua lo an timi zong kanmah pumtling lo lila an kan pehtlai lo ahcun a si thiam fawn tak lai lo tiah The Hakha Times ah a chim. Cun kannih nih kan duh bikmi cu kan minung hawi hna nih anih cu zeihmanh a thiam lo, a tuah kho lo, sianginn zong kaiter a hau lo, santlai lo a si ti bantuk in an kan hmuhmi si loin minung an si. Nupa chungin a chuak ciocio i thiamnak a ngei vemi, thil ti khawhnak a ngeimi minung an si ve tiin kan hmu hna sehlaw kan duh bik ti zong Joshua nih a chim fawn. 2014 kum Myanmar ram milu rel ning ah pumtling lo hna hi minung 23,000 leng an um. Chinram ah a hnu bik cazin ning ah pumtling lo hna hi Hakha pengkomh ah minung 6,182, Falam pengkomh ah 13,145, Mindat pengkomh ah 16,342 an si i an dihlak ah 35,669 an si tiah kan theih. CHRO nih kum 70 le kum hnihnak nuhrin covo ni theihpinak a tuah. Chin Human Rights Organization nih December ni hra ah tuah tawnmi vawleicung nuhrin covo ni upatnak le theihpi ṭhannak a tuah tiah kan theih. UN nih UDHR timi nuhrin covo tlaihtleng cathanh a rak cohlan ni thla 1948 December ni hra kha nuhrin covo ni tiah vawleicung ah theih le tuah a si. Cu ni cu kannih CHRO zong kan upat kan lawmh i kan theih pengmi a si tiah CHRO Deputy Executive Director Salai Za Uk Ling nih The Hakha Times ah a chim. Kum 70 le kum hnih a tling cangmi nuhrin covo ni caah tukum an tlangtar cu COVID-19 pura he pehtlai in kan i hrim ṭhannak ah nuhrin covo hi a hlurpi pakhat dir ṭhan seh timi a si tiah kan theih. Kan ram i nuhrin covo kongkau cu nihin ni nih an kan ruahter ṭhan. Nizan naite ah US State Department nih a chim rihmi cu Myanmar ram ah a bik in biaknak covo kong ah zalonnak a um tuk rih lo caah kan thin a phangmi ram a si rih tiah a chim. Kan miphun nih nuhrin covo kong kan i fian hnu lawngah kanmah tein kan nuhrin covo kha kan runven khawh lai i kan ṭhanchoter khawh lai. Cucu tuni nih an kan theihter bikmi a si ko tiah Salai Zuk Ling nih a chimchap. Tukum hi CHRO kum 25 a tlin ni a si. CHRO cu 1995 kum ah rak dirhmi a si i kum saupi chung ramleng ah hrambunh in Chinmi kan kongkau ca in a ṭial i vawleicung ah a chimmi phu an si. 2013 2014 kum hrawng ah khan ramchung ah a rak lut ṭhan i atu cu Rangoon, Kalaymyo le Chin ramkulh chungah a hrambunh in rian a ṭuanmi phu an si tiah kan theih. Motorcycle luchin chin lo ruangah liamtermi tangka biaceih zung ah kan pek tiah Thantlang PK pakhat nih a chim. Myanmar rampi huap in COVID-19 lio a si caah motorcycle license, driving license hna le a dangdang hna cu check an si lo nain motorcycle luchin aa chin lomi tu cu kan check hna. Tangka kan liamtermi hna cu biaceih zung ah kan pek tiah Thantlang PK JU nih a chim. Motorcycle luchin i chinh lo ruangah lam zulhphung a buarmi hna cu tangka 30,000 kan liamter hna. COVID-19 lio a si caah license le a dangdang ruangah cun liamter cu an um lem lo. Motorcycle ka piatu hi a har tukmi a si ve caah kan check chih pah tawn. Atu bantuk tangka an liammi hi cu biaceih zung ah kan pek ko hna. Cu hnu ah zung nih Chin ramkulh cozah sinah maw Union cozah sinah dah an kuat cu ka thei ve lo. Nain Union cozah sinah a si lai tiah ka zumh. Phungning bantuk in tangka cu cawiliamter cu an si ko hna. Asinain Tangka a ngei bak ve lomi hna cu fimchimhnak le minthutnak he kan bawmh ve ko hna. Ralrin peknak zong kan tuah fawn. Zarhte le zarhpini ahcun zungkhar ni a si caah dantat an si lo. Khuacaan a kih lio a si caah zingka suimilam 9 le cheu in 11 tiang hi kan check caan deuh a si tiah ṭuanvo ngeitu Ye U Ni Daga Times ah a chim. COVID-19 hlan ahcun motorcycle license le a dangdang hna zong check an si tawn nain Myanmar ram zongah COVID-19 hi a karhlei a panh caah mask le motorcycle luchin hi thapek a si tiah kan theih. Thawngpang a tlingmi le a dikfelmi thawng zoh le ngaih na duh a si ahcun The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun sung ka si.